Okwigoku kwirwe yo minisitiri w'ebyobwegyese omu bukama bwa Toro Godfrey Rwebembera ubwo abazire hamwe n'abeegi abari kukwaturwaho mu nyishenjero wa Chak Central Honorable Tom Bright Amot babire ne bamubuganaho mu tawuni ya Kyegegwa okureba ko yakubasa kugumizamu ariko bahweraho amishomo yabo. Abana na mbere muri bona nimbasaba mwereke ngeso mutawura twakanu mukagira ngo ngo twarwahiguru twakoraki twabiragara nangu engeso first. Honorable Tom Bright Amot nagira ngo bwa hati nakwatiraho abeegi bari kurenga 50 okwetorora district ya Kyegegwa yona obwo ari kubahaza half bursary. Nyo habwa nkatandikaho Bright Education Scheme, Honorable Tom Bright Education Scheme saze ntusomesa abana kuruga mu primary, mu secondary, mu institutions zona no mu university. Hatukubaliza hano twina abana 25 twina abana abanyakumazira university, abanyakuri mu university, abanyakuri mu nursing schools. Abebembezi nabyo byobwegeso mu government bongire bahabura abeegi n'abazire anshonga zitari zimwe. Tuleke kurabyama amasomero gaituki amaiso omusaira nokwata notunde kibanja nokiyemaraho ngwino hereraki omwana kandi kuno isomero mbere usakusomesa omwana notunde nsahwemo bayibirize ebicholi rikozire obarabo mazire simye yakana rundi sente zibusiri baitu ino mugisa gugenda kusoma icyarani ino mugisa gugenda kusoma ka certificate mu masanyarazi genda okakole program zinu ba MPs baingi tibazini. They are very selfish, very greedy. Aganyo mundeke ngene ndizange nkazitekamu ninterera abazaire abana boino bulema nabo mbaliyete basoma nosanga omwana ino bulema nasobora kubaza okatarukura baitu nasobora kusoma abanyankole inyo mugamba ngo ekyo nekimuga ekigambo eki nikisaba mukereke. Abeegi n'abazire basimira mu nyishenjero wabo Honorable Tom Bright Amot abo kubakwatiraho ngo abamwe bakaba baremirwe. Wankanyonga atakusoma omwana anga akakora isanga primary school kise haya aggregate 12 nkanta ina usobozi ubutarisha Yo Tom ni msima wesonga nyambire kusoma secondary akanga soma yesoma ya St. Thomas Junior School nakora kwa utoka kwa Gasha kwa Philip Murangira.